Windblaster. Was? Windblaster? Das ist schwerer Puffi, jetzt muss aber knallen. Wir gehen gleich Windblaster. Ach, während wir einer 3 bezogen. Windblaster sieht ja jetzt tatsächlich nicht so vertrauenswürdig aus. Hey, Gamma klingt schon mal gut, ja. Wir fallen hier auf jeden Fall in ganz schlimme Pannen. 5 Linien-Slot. Guck los, Alter. Steht noch so weit das Ding. Gesamteinsatz. Steht es. Was ist denn die links? So ist denn? Ja. Kann hier auch irgendwas geben? Vertrauen wir uns Spiel einfach mit Low-Einsatz. Ist klar, machen wir. Okay. Ja moin, erstmal was. Oh ja moin, erstmal 3 Sterne wahrscheinlich. Krasses Symbol. 1750, Digga. Ice Derpy, du bist halt der Wahnsinn, Digga. Muss ganz dringend los. Der Referenz ist da erstmal Screenshot. Schmeckt, Digga, schmeckt. Bestes Slot of Lifetime. 3 Sterne war wahrscheinlich. Kann gut geben, aber Spürrüche 15 Cent. Windblaster sieht ja jetzt tatsächlich nicht so vertrauenswürdig aus. Was denn Wild, Digga, muss los. Oh, der hier unten müsste eigentlich schmecken, Digga. Der hier unten schmeckt, glaube ich. Der unten kann, glaube ich, heftig schmecken, Digga. Also ich glaube, der hier unten schmeckt, oder? Gönn, Digga. Ich glaube, der hier unten schmeckt. Ich glaube, der hier unten schmeckt. Gönnt böse, Digga. Mach nicht diesen, Digga. Muss weg, Digga! Muss weg! Was passiert? Muss weg! Was passiert hier? Muss weg, wenn ihr die Sterne unten, Digga, wenn es... Bruder, muss weg. Ich glaube, der ballert heftig, Digga. Ich glaube, der ballert jetzt heftig, Digga. Legend! Muss Nein, los! das kann nicht Doch, stimmen. könnte stimmen, Digga. Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh mein Gott, Digga! Oh mein Gott, Ice Derpy! Was ist denn hier? Oh mein Gott, Bruder! Oh mein Gott, Bruder! Oh mein Gott, Bruder! Oh mein Gott, Bruder! Oh mein Gott, Digga! Oh mein Gott, Bruder! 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 Come on the race. Yeah, book. There, easy bonus. Kakalo. Come on. 3 is a good start. Hello, Pascal. I'm a lady now. I think 3 more. That's pretty good. Maybe retrigger. Oh yeah. One more. No! 4 is good, 4 is so good, but my god! How is that? Why not 5? Oh yes! Holy shit! It's a full screen! Oh my god! Oh my god, that's a... Oh my... That was just because I'm a lady. Holy bonus! Look at this! Oh my god, that is huge! Trinity! Noniin. Ja siitä bonuspeli. Thank you! Ei harmita morjesta. No ihan ok mennyt, ei voi valittaa.
Ei, toi pilaa toi kello luultavasti. Vienyt ainakin... No joo, se oli hyvä, se oli hyvä. Eiku hetkinen, tuleeks tohon Wildi just? Tulee, hyvä. Vihreät siinä. Vihreät kun vaihdat, niin mä oikeesti ihannoin sinua. No sekin käy, hyvä, loistavaa. Yes! Hyvä startti, hyvä startti. Äärettömän hyvä. Noniin, antaapa rakkauttasi. Veku, kiitos polvista. Vihreät, vihreät. No se on silti. Hyvä, hyvä. Loistavaa. Ja 5 kelloa. Hyvä. Mahtavaa. Se oli oikein bueno. Vihreät jälleen. Ja toimittaa. Ja ei toimita. No 5 sydäntä. Kelpaa. 390. Hyvä. Not so great. Ei riitä tähdetkään. No kerrointa, kerrointa. Come on. Sydämet. Ei sydämiä ku... Ei niitä nyt ainakaan. No nyt sydämet. Come on. Ja lady. Ja ei. En sanonut mitään. No nyt tulee kerrointa vielä vähän se. Ja nyt sitten retriggeri. Tähdet siitä. Anna tähdet. Joo, noin. Hienosti. Hyvä. Kapalla vaan ei ollut hyvä. Come on, vielä retriggeriä. No niin, ja siitä vihreät ladyiksi. Ja ladies and playboys. No 2 kertaa 5 tähteä. Hyvä. 800. Kelpaa, kelpaa. Hello YouTube. Ja siitä vihreät tuplamuija päätyy. Yes! Ja muija. Ei perhana. Se olisi ollut kaunis. Se olisi ollut kyllä upea. No mut todella hyvä. 2700. Todella jees, todella jees. Kelpaa, kelpaa.